pini video lo mangke ni nali tumphan lam aputak si than pon po lam pilo ma putela ke English alaman ke pilo language pulo karbi pen ke lam pulo nasi video keceng ben keyut nang lang thoro klasi koson si lam aputak itum kecini kenang sot lasi tangte a video le pangceng ona a video le pangceng lona lam ke di English pen ke lahan ke kopilo pupo language English pen ke language pulo itum kan pen ke lam pulo di English pen ke language lasi lama putha itum pini thanona inut amunit aning kamatha di inut amunit aning kamatha ason anut kaprek aphan choklim ajor kedo ase arno aphan lam pulo di lam pulo phelo je lam karbi pen ke lam pulo English pen ke language pulo di dak alam seng la puhen lo inut amunit aning kamatha ason anut kaprek aphan choklim ajor kido ase arno aphan lam pulo di lam pulo sonsi karbi alam di mata lam ke di lapen asamis alam jadi lapen te aku English alam di English alam hai hui di dola di nasi karbi alam talata lam pulo di asamis alam ta lam pulo di lapen English alam ta lam pulo di nasi koson bupo lam ke sonni do di lam sonni do didak tok po lam sonni do di lam sonni do kopi pilo protel ke kopi pilo protel ke tokjir alam di tokjir alam lapen kaningje alam
kaning je alam. Di lam sonni do ke di lam sonni do tok jir alam mane hala ke tok alam he di spelling ben ke tok alam la talalu ke di la pente hala kaning je ingho pen kaning je alam di pasonni lo ke di la pen tok jir alam pen kaning je alam di aku ni dak tok po pacok lim pen kitok pacok lim pen kitok aphan pilo lo ke tok jir alam pulo di pacok lim pen kitok aphan ke pilo tok jir alam di tok jir alam pulo aku tu pulang munit di munit atum munit atum kacing ki munit atum kacing ki kacetan alam aphan kaning je alam di kaning je alam kaning je alam puno di lasi lam long mangke lasi jut kok lo aku nang tum pu keceng pen kijut pulang pleron okay koson si mu pita idea ke dui phan la hen lo lam di lama puta ke la hen lo lam ke sonni do kaning je alam pen tok jir alam di video keceng man kijut nang lang thon pot lasi nili hin penta nali tum phan sorry kacero pajeri lo lasi mo next video long le tangte chetong thulona kardong